السلام عليكم. Our lecture today is going to be about the Mitonaviridae and specifically the rubella virus. In the previous lectures we mentioned the rubella virus and said it is similar to the measles and mumps viruses, but on an epidemiological point of view, but it is classified in a different family. Until 2018, the genus Rubivirus was classified as a part of the family Togaviridae, as we also mentioned in previous lectures. The Togaviridae is a family of viruses that are transmitted by blood-sucking arthropods, which are the arboviruses. يعني قبل كانوا مصنفين هذا ال genus اللي هو ال Rubivirus ضمن ال Togaviridae، بالرغم من انه هي شنية كلها تنتقل عن طريق ال blood sucking arthropods، بس ال rubella هي ما تنتقل عن هذا الطريق، بس بالرغم من هذا صنفوها ضمن هاي ال family سابقا. But have since, we mean since 2018, been changed to be the sole genus of the family Mitonaviridae. حولوها إلى ال Mitonaviridae. Rubivirus rubellae, which is the rubella virus, this is the scientific name for rubella virus, the Rubivirus rubellae, used to be the sole member of the genus Rubivirus until 2020, when two new viruses joined rubella virus as second and third of only three members of the genus Rubivirus. Neither of them are known to infect people. يعني كاختصار، هي قبل هذا ال genus اللي هو ال Rubivirus كان قبل بي فقط ال measles، يعني الفيروس الوحيد ضمنه هو ال measles، sorry، ال rubella، وكان يعني مخليه ضمن ال family Togaviridae لحد 2018. هذا حولوه genus وخلوه family جديدة، وصار ال genus الوحيد بهاي ال family اللي هي ال Mitonaviridae. ال Mitonaviridae طبعا سموها يعني على اسم العالم ألماني اللي هو جورج دي ماتن، هو هذا اللي بالبداية اللي هو أول واحد يعني recognize the rubella infection، لأن قبل كانوا يعني عبالهم هو نفس ال infection، هو مشابه لل measles أو ال scarlet fever. فهسه حاليا يعني عندنا ال Mitonaviridae اللي هي ال family بها genus واحد اللي هو ال Rubivirus، وهذا ال genus بفيروس واحد اللي هو ال rubella virus. لحد 2020 عادين اضافوا له فيروسين جديدات، فصار هسه حاليا بثلاثة، بس هذني الاثنين الجدد are not known to infect people، فقط واحد منهم بال bat والاخر بال animals. فاحنا تركيزنا بالتاكيد راح يكون على ال rubella، وك characteristics اللي راح نحكيها هي فقط characteristics of rubella وليس ال family ككل، لانه ال two other viruses بعدهن new و not well understood، بس على الاغلب بما انه صنفوهم في نفس ال family فهن على الاغلب ايضا بهن يعني share the same general characteristics with rubella virus. Rubella virus, which is abbreviated as RUV, is an enveloped, which means covered by a lipid membrane derived from the host cell membrane. يعني هذا ال lipid membrane مالت ال envelope مو هو يصنعه وانما ياخذه من ال cell. Positive sense single stranded RNA virus. The genome is linear and non-segmented. The virions form a variety of shapes, which we call the pleomorphic, that range from nearly spherical to elongated tube-like structures. مثل ما نشوف بهذا ال figure اللي هو under electron microscope، فنشوف أشكالها يعني مو دائما منتظمة. قبل من كانوا مصنفيها ضمن ال Togaviridae كانوا يعتبروها spherical virus، دائما spherical، بس هسه لاحظوا انه لا، هي pleomorphic. The structural components of rubella virus are comprised of three proteins, the glycoproteins E1 and E2 and the capsid protein. مثل ما نلاحظ بهذا ال figure، ال E1 وال E2 هن اثنينهن يعني together form the spikes، يعني مو كل واحد يسوي spike واحد وإنما سوية يشكل ال spikes، وال capsid protein هو هذا ال green هنا. The glycoprotein E1 and E2 together, as we just said, form spikes on the virion surface. The spikes form rows on the virion surface that wrap around the virion in a helical pattern. مثل ما نشوف هذن كلهن، هذن ال elevated parts، الأجزاء المرتفعة، هن يمثلن ال spikes، فشبيهن wrap around the particle or the virion in a helical pattern، مثل ما تلاحظ هذا الشكل. E1 is responsible for recognition and attachment to cellular receptors, and it is also involved in membrane fusion. The capsid protein interacts with the viral RNA genome to form the inner nucleocapsid and is also attached to the viral lipid membrane. يعني متصل من الداخل بال RNA ومن الخارج بال envelope اللي هو ال lipid membrane. The nucleocapsid is arranged in a grid-like pattern. شكله يشبه ال grid، مثل الشبكة. فسابقا ايضا من كانوا مصنفين ضمن ال Togaviridae كانوا معتبريهن قلنا spherical viruses، وال nucleocapsid مالتهم كانوا معتبريه icosahedral. لذلك السبب خلوهن ضمن ال Togaviridae اللي هن هذني خصائصهن. بس هسه لا، قلنا اكتشفوا ان هن غير شكل، هن pleomorphic، وايضا حتى ال nucleocapsid طلع grid like وليس icosahedral، لذلك غيروا تصنيفهن. Replication is cytoplasmic and the mature virions are secreted into the extracellular environment. يعني طبعا عن طريق ال secretion وليس ال budding أو يعني ال cell lysis. On the basis of differences in the sequence of the E1 protein, two major genotypes have been described, which differ by 8 to 10%. These have been subdivided into 13 recognized genotypes, or which we call subtypes or subgenotypes. يعني احنا مثل ما عرفنا هسه الاختلافات هذا من قلنا بال sequence، يعني نقصد ال sequence مال الجين اللي ينطينا ال E1 protein. زين، ال E1 protein من اختلف، هو احنا مو قلنا راح يشكل جزء من ال spike، بس الاختلاف كلش قليل، اللي هو 8 to 10%، وفقط يعني ال sequence مالته مو بالضروره راح يؤدي الى تغيير بال structure مالته، او خلينا نقول ال configuration مالته، يعني الشكل الخارجي مالته يبقى نفسه. فلذلك بالرغم من انه التغيير هو صار بال sequence مال ال E1 وانطانا 2 major genotypes وقسمناها الى 13 subgenotypes، بالرغم من هذا كله عندنا فقط 1 antigenic type، او مثل ما سميناه 1 serotype. فهذه همنا نخليها ببالنا، بالرغم من انه هذا الاختلاف شويه صار، لكن ال configuration، ال general configuration of the spike بقى نفسه، وبالتالي صار عندنا فقط 1 serotype. Rubella virus is confined to humans، يعني infects only humans، and is transmitted by inhalation of respiratory aerosols. ينتقل عن طريق respiratory route. Now we will talk about rubella. When we say rubella, we mean the infection. إذا نقول rubella virus يعني الفيروس، rubella وحدها هي ال infection. وال infection من نقوله أيضا ك rubella نقصد به ال postnatal infection اللي هو بعد الولادة يحدث، لأن هسه مثل ما نلاحظ هو ال main importance of rubella is the complications it causes when it infects pregnant women، يعني ينتقل لل fetus ويسبب لنا ما نسميه بال congenital rubella syndrome. هي هاي أخطر شيء به، وتصير كل ال complications به. فمن نقول فقط rubella نقصد in general، ال infection in general اللي هو ال postnatal وليس ال congenital. Rubella also known as German measles or 3-day measles. هاي أسماء ال common names، نسميها الأسماء الشائعة، هم لازم نعرفها. German measles قلنا لأن احنا أول عالم ميز هذا ال disease يعني مرض ثاني وليس نفس ال measles أو scarlet fever كان German scientist، عالم ألماني، فسموه German measles. 3 day measles لأن ال rash مالته يعني usually lasts for only 3 days، لذلك نسميه 3 day measles. Is an acute febrile illness characterized by rash and posterior cervical and suboccipital lymphadenopathy that can affect anyone of any age. هذا ال main symptoms يعني. Infection during early pregnancy, as we said, may result in a miscarriage or a child born with congenital rubella syndrome, which is abbreviated as CRS. هو هذا قلنا ال main concern، يعني أهم شيء بهذا الفيروس، لأن هو يسبب a lot of complications. Pathogenesis and pathology. Again, we say this is of the rubella, the postnatal rubella. Rubella spreads when an infected person coughs or sneezes, as we said earlier. Also, if a woman is infected with rubella while she is pregnant, she can pass it to her developing baby and cause serious harm، اللي هو قلنا CRS. A person with rubella may spread the disease to others up to one week before the rash appears and remain contagious up to 7 days after. معناها. اسبوع قبل ظهور ال rash واسبوع بعد ال rash ممكن الشخص ينقل ال infection. However, 25% to 50% of people infected with rubella do not develop a rash or have any symptoms, but they still spread it to others. اللي هي نسميها subclinical or asymptomatic cases، بدون أي أعراض، بس بالرغم من هذا أيضا ممكن ينقلون ال infection. Infection occurs through the upper respiratory tract، مثل ما قلنا هو ينتقل عن طريق ال respiratory route، وبالتالي يبدأ بال upper respiratory tract. The incubation period is 2 to 3 weeks. A primary viral replication occurs in the respiratory tract, followed by multiplication in the cervical lymph nodes. Viremia develops after 5 to 7 days and lasts until the appearance of rash on day 13 to 15. تقريبا يعني ورا اسبوعين يبدأ ظهور ال rash اللي هو ايضا مشابه لل measles. فلحد ظهور ال rash موجودة ال viremia، من يظهر ال rash تختفي ال viremia. Also, antibodies become detectable at this time، نقصد يعني at the time of appearance of rash, suggesting an immunological basis of the rash. يعني ال antibodies تبدأ تصعد ال titer مالتها مع ظهور ال rash، فاحتمال انه مثل ال measles، بس هاي ما متاكدين منها لحد الان. مثل ما قلنا ال measles سبب ال rash هو مو الفيروس itself، وانما the immune response against the virus هو اللي يسبب لنا ال rash، فاحتمال هنا همينه نفس الحالة. A primary infection, as we also said earlier, is subclinical in around 25 to 50% of cases. Rubella usually begins with malaise or fatigue, low-grade fever, and rash appearing on the same day. هذني عادة الأعراض كلهن يظهرن في نفس اليوم اللي هو قلنا تقريبا after 2 weeks. The rash starts on the face and extends to the trunk and limbs. أيضا مشابه لل measles. And rarely lasts for more than 3 days. مثل ما قلنا أيضا. Hence the name 3-day measles. ومن هنا يعني جاء اسمها. The facial rash usually clears as it spreads to other parts of the body. شنو معناها؟ احنا قلنا ال rash راح يبدي بال face، بعدين بال face و spread to the trunk and limbs. من يبدي ال spread مالته راح يبدي ال rash الاولاني اللي ظهر بال face يبدا يختفي. يعني خلينا نقول يبدي بالبداية فقط بال face، بعدين يبدي face وينتشر شوية لل trunk، بعدين من يبدي يوصل للل limbs يختفي اللي بال face، راح يبقى بس اللي بال trunk وال limbs. يعني يبدي يختفي قبل اللي بال face، يبدي يختفي قبل ما يبدي اختفاء ال rash اللي موجود بباقي الأجزاء. However, no feature of rash is pathognomonic for rubella. يعني ال rash ما بيه فد شيء يميزه. احنا مثل ما قلنا يعني سابقا كانوا يعتقدوه هو نفسه يا اما ال measles او ال scarlet fever، كانوا ما مميزيه يعني مرض جديد. فال rash بحد ذاته يعني ينطينا hint، بس ما نقدر 100% نقول هذا ال rubella rash. The rash is not as bright as that of measles and is sometimes itchy. مقارنة بال measles، ال measles rash is more bright، يعني شوية مثل اللماع تقريبا أكثر من ال rash مال ال rubella. وال rash مال ال rubella أيضا sometimes itchy، يصير به حكة. Swollen lymph nodes are common and may last a few weeks, mainly suboccipital and posterior cervical lymphadenopathy. أيضا همينة تكلمنا عنها سابقا، يعني هي ممكن كل ال lymph nodes يصير بيها lymphadenopathy, but mainly the suboccipital and posterior cervical. Forchheimer spots occur in 20% of cases and are characterized by small red papules on the area of the soft palate. هذن يعني نسبتهن قليلة، بس هسه مصطلح احتمال تسمعون به بال medicine احتمال، فبس خلوه ببالكم. يعني نسميه ال Forchheimer spots، انه شنو؟ Small red papules on the soft palate. بس هذن شنو؟ Are not diagnostic of rubella, as similar spots can be seen in measles and scarlet fever. يعني ممكن يظهرن بال measles scarlet fever، بس انه ما اللي يظهرن بال rubella. فبالرغم من هذا يعني ما نقدر نستخدمهن ك diagnostic feature، يعني اذا نشوفهن مو مباشرة نقول rubella، وانما فقط ايضا تنطينا hint انه هي ال rubella. In older children and adults, additional symptoms، هذين كانن ال main symptoms اللي بالبداية حكينا عليهن، ال rash وال fever وال lymphadenopathy. من عداها ايش عندنا؟ Additional symptoms may be present, including coryza, which is cold-like symptoms, arthritis and joint pains, especially in young women, headache and conjunctivitis. Conjunctivitis usually present as نسميها pink eye، العين تصير وردية أو حمراء يعني. Severe complications of rubella include encephalitis. هاي كلها دنحكي، نرجع ونقول على ال rubella اللي هو ال postnatal infection، يعني بعد الولادة. ذاك ال congenital لا، واحد ان شاء الله هسه نتكلم عنه. فهذا ال complication of the postnatal rubella include encephalitis, thrombocytopenia and ear infection. Also, coryza and rubella may convert to pneumonia, which could be either direct viral pneumonia، هو الفيروس نفسه يسببها، or secondary bacterial pneumonia، هم تقريبا مثل ال measles، and bronchitis، ونفس الحالة همينة could be viral or secondary bacterial bronchitis. Now we will talk about the congenital rubella syndrome, or as we said, the CRS. CRS can occur in a developing fetus of a pregnant woman who has contracted rubella, usually in the first trimester. عادة بال first trimester يحدث ال infection لل fetus. If infection occurs 0 to 28 days before conception، حتى قبل الحمل، the infant has a 43% risk of being affected. If the infection occurs 0 to 12 weeks after conception، هاي 0 to 12 weeks هي نفسها first trimester، after conception, the risk increases to 81%، اللي هي هذه أعظم نسبة. وأيضا الخطورة أو ال complications إذا ال infection صار خلال first trimester هي ال highest، وتسبب لنا مثل ما قلنا ال most severe infections, sorry, complications. If the infection occurs 13 to 26 weeks، اللي هي نسميها second trimester، after conception, the risk is 54%. ترجع شوي تنزل نسبة الخطورة. هاي ال risk يعني مال أصلا الإصابة بال infection، من عدا ال risk of complications همينة موجودة. Infants are not generally affected if rubella is contracted during the third trimester or 26 to 40 weeks. هو هذا ال pregnancy هو usually احنا نعتبره 40 weeks، فهاي التقسيمات مالته هي ال first وال second وال third trimester. فعادة بال third ماكو، يعني ما ينتقل ال infection لل fetus عادة، طبعا مو دائما. Pathogenesis. هسه هذا ال pathogenesis مال ال CRS. Maternal viremia during pregnancy may result in infection of the placenta and fetus, which may lead to deranged and hypoplastic organ development, resulting in structural anomalies in the newborn، اللي نسميها congenital malformations، التشوهات الخلقية. Timing also, as we just mentioned, timing of fetal infection determines the extent of teratogenic effect. Teratogenic effect هو يعني التأثير اللي يسببه الفيروس ويؤدي إلى congenital malformations. So infection during the first trimester of pregnancy is most critical, as we said. The risk of major defects in organogenesis is highest for infection in the first trimester. Many mothers who contract rubella within the critical first trimester have either a miscarriage or a stillborn baby. وتكلمنا عن ال miscarriage فرق عن the stillbirth. المهم يعني الأخطر شيء هو لما يصير infection بال first trimester، وبأغلب الأحيان يؤدي إلى ال miscarriage or stillbirth. Birth defects are common if maternal infection occurs after 18 weeks of pregnancy. إذا صار ورا 18 هسه ما نسميه بال birth defects. Also, inapparent infection can produce these anomalies as well. يعني مو إلا ال mother اللي هي ال pregnant woman يعني عندها apparent infection، يعني عندها symptoms يلا راح تنقله، لا، حتى ال subclinical أو ال asymptomatic infection ممكن ينتقل. Babies with CRS may spread the virus for more than a year. احنا مثل ما بالبداية من قلنا بال transmission مالته الجنرال اللي هو نسميناه ال postnatal rubella، عادة الشخص ينقله لمدة اسبوع قبل واسبوع بعد الظهور ال rash. لكن لاحظوا، اذا الطفل انصاب ب in utero داخل الرحم اللي هو CRS، راح يقدر يبقى ينشر ال infection او ينقل ال infection لمدة سنة او اكثر، طبعا مو دائما. Clinical findings. The classic triad for CRS is، ال triad يعني شلون مثلث او مجموعة ثلاثية، يعني خلينا نقول ثلاث اعراض. is sensory neural deafness, which happens in around 58% of patients. Eye abnormalities, especially retinopathy, cataract. هاي هنا ال image of cataract، هاي ال cataract، هاي ال lens تصير opaque، يعني معتمة، وليس هي normal transparent شفافة، تصير opaque. هاي نسميها ال cataract، مثل ما نشوفها كلش واضحة. Glaucoma and microphthalmia, which happen، هذني كلهن يعني ال eye abnormalities, in around 43% of patients. And the third symptom is congenital heart disease, especially pulmonary artery stenosis and patent ductus arteriosus. هسه هذني هم ان شاء الله تتكلمون عنهم بال pediatrics, and these happen in around 50% of patients. يعني اغلب ال cases راح نلقى فد combination of these three symptoms، بس مو دائما طبعا. Clinical findings can generally be grouped into three categories. راح نقسمها إلى ثلاث أقسام. First, transient effects in infants. Transient يعني مؤقتة. Example, growth retardation, hepatosplenomegaly, anemia, failure to thrive, and meningoencephalitis. Second is permanent manifestations. هذني دائمية that may be apparent at birth or be recognized during the first year of life. ممكن عند الولادة ما موجودات، بس خلال السنة الأولى من العمر ممكن راح نكتشفها. Example, congenital heart disease, total or partial blindness, and deafness. The third category is developmental abnormalities that appear and progress during childhood or adolescence. يعني أيضا يظهرن وممكن يعني يزيدن، يعني progress خلال الطفولة. Example, panencephalitis, mental retardation, learning disabilities, poor balance, and muscle weakness. Also, the mortality rate among congenitally infected infants is 20%، وقلنا هي mostly تصير إذا صار ال infection during the first trimester. Immunity، هاي ال immunity يعني in general of rubella infection. Rubella antibodies appear in the serum at the time of appearance of rash، مثل ما قلنا اللي هو تقريبا بعد اسبوعين، and rise rapidly over the next 1 to 3 weeks. مثل ما نشوف اثنين ال IgM وال IgG تقريبا بال 3 weeks يصيرن، يعني يوصلن ال peak مالتهن. These are IgM antibodies, which generally last for 6 weeks, around 6 weeks ال IgM, after the illness and indicate recent rubella infection. مثل ما نعرف هذا فد شي general، ال IgM هو recent وال IgG يعني past infection. IgG antibodies usually persist for life. هذا أيضا مهم، عادة يبقى طوال الحياة. Infection confers lifelong immunity، يعني من واحد ينصاب مرة واحدة بعد ما ينصاب، as only one single antigenic type of the virus exists، اللي هو قلنا ال serotype. مثل ما قلنا بالبداية عندنا serotype واحد، بالرغم من انه عندنا genotype على اساس الاختلاف بال E1، بس ال general configuration مال ال spike بقى نفسه، وبالتالي ال serotype او ال antigenic type هو فقط واحد. Maternal antibodies transferred to offspring usually give protection for 4 to 6 months. همينة هاي فد شغلة عامة. Laboratory diagnosis. Clinical diagnosis of rubella is unreliable because many viral infections produce similar symptoms. مثل ما قلنا احنا لحد تقريبا القرن يعني ال 19th century، يعني ال 1800 وفد شي، هم كان ما معروف انه اكو مرض اسمه rubella، وانما عبالهم هو نفسه يا اما ال measles او ال scarlet fever، لانه ال clinical features كلش متشابهه، وبالتالي ما نقدر نعتمد على ال clinical features بال diagnosis. Serology. ELISA is the most sensitive and specific laboratory procedure. Rapid visual tests أو اللي سميناهن ال lateral flow assays، هم تتذكرون من العملي، are also available. هن هذن عادة هنا الأكثر شيوعا من ال ELISA، بالرغم من أن ال ELISA هي أفضل لأنه كلش سريع استخدامهن وبسيط. Detection of IgG is an evidence of immunity. من نلقى اي جي جي معناها هذا صار عنده immunity، مثل ما قلنا، لانه يعني من يصير infection راح ينطينا lifelong immunity. بس ممكن يجي الاي جي جي ايضا من ال vaccination، هسه هم نتكلم عليه ان شاء الله. ال vaccination at least ينطينا 10 years protection، بس ممكن تبقى lifelong مدى الحياة. For accurate diagnosis of recent rubella infection, which is critically important in pregnant women. أهم شيء احنا قلنا بال pregnant women، هو أهم شيء، هذا أخطر شيء من يصير بال pregnant women. Either a rise in antibody titer between two serum samples taken 10 days apart or detection of rubella specific IgM in a single serum sample is required. يعني بنتأكد 100% من التشخيص، خاصة بالحوامل لازم نركز بالتشخيص مالتنا. يا اما يصير rise بال antibody، هاي من قلنا ال antibody هنا rise نقصد به الاي جي جي. ناخذ sample ين بيناتهن على الاقل 10 ايام، اذا نشوف صار rise بال titer او مجرد sample وحده نلقى بها IgM فراح نقول هذا ال infection موجود. CRS اللي هو congenital rubella syndrome cases can be diagnosed in newborns and young infants using detection of rubella IgM، أيضا عن طريق ال IgM. Suspected cases should be tested as close to birth as possible and again at 1 month of age if the initial IgM test is negative. يعني اللي نشك بمباشرة بعد الولادة نسوي له ال test مال IgM، إذا طلع negative ننتظر شهر ونرد نعيد ال test. At 3 months of age, approximately 50% of cases would still have detectable rubella IgM in their serum. هذا نقصد بال CRS كل الحكي. Additionally, the presence of rubella IgG in an infant after the decline of maternal antibodies, which is around 9 months of age, and the absence of vaccination or exposure to rubella will confirm CRS. حتى إذا ما لقينا IgM، لنفترض ما لقينا IgM، ننتظر لحد ال 9 months على ما تختفي جميع ال maternal antibodies. احنا ال maternal antibodies قلنا هي تقريبا 4 to 6 months، بس to be safe ننتظر لل 9 months of age وراح نسوي ال test هالمره للاي جي جي. اذا لقينا اي جي جي ورا 9 اشهر واحنا متاكدين 100% انه الطفل ما ماخذ vaccine ولا متعرض لل rubella postnatally، نقصد مو احتمال ورا الولاده عبرت له، مو من ال pregnancy، يعني مو من خلال ال pregnancy. فاذا متاكدين انه هو ما تعرض لل rubella after birth وما عنده، يعني ما مسوي له vaccination، فهذه 100% مصدرها منين جتنا الاي جي جي؟ جتنا من ال CRS، معناها يعني صار بي congenital rubella syndrome. Detection of rubella RNA by reverse transcription PCR اللي هو ال RT-PCR or virus isolation. هاي الطريقة الثانية. طبعا هي هذه الطريقة 100%، إذا راح نلقى RNA معناها 100% هو مصاب، بس ال IgM وال IgG طبعا شغلتهن أسهل، بس هي هذه أكثر دقة. Detection of rubella RNA in a clinical sample can provide laboratory confirmation of infection. يعني إذا احنا ما لقينا IgM و IgG ونريد نتأكد 100% فنسوي ال RNA. Pharyngeal samples including throat swabs, nasal swabs or nasal aspirates are the preferred specimens for detecting rubella RNA in both CRS cases and suspected acute cases. يعني إذا نريد ندور عن ال postnatal rubella أو CRS اثنيناتهن، فناخذ هي شنو؟ ال pharyngeal samples. بس however, blood and urine samples may also contain rubella virus. هذا هم فشي ال urine مشابه للمن؟ ايضا لل measles. يعني مثل ما قلنا احنا ال epidemiological point of view، من حيث ال epidemiology، الخصائص مال ال rubella تشبه كثيرا ال measles وال mumps، خاصة ال measles. بس بالرغم من هذا، مثل ما شفنا ال structure مال الفيروس وال characteristics مال الفيروس خلتنا نصنفه في family اخرى. ال blood طبعا شوكت راح نلقى بيها الفيروس؟ During viremia طبعا، مو دائما. Epidemiology. Rubella is a worldwide infection that occurs throughout the year with peak incidence in spring. يعني هو عادة يحدث بأي وقت بالسنة، بس أكثر شيء يحدث بال spring. Epidemics occur every 6 to 10 years usually، همين مو دائما. Infection is transmitted by respiratory route مثل ما قلنا. However, rubella is not as contagious as measles. ان اثنينهن ينتقلن بال respiratory route، بس ال measles more contagious، يعني العدوى مالتها او نسبة العدوى مالتها اكثر مقارنة بال rubella. The complications encountered in pregnancy، هي قلنا هي اهم شيء، from rubella infection, which might include miscarriage, fetal death, congenital rubella syndrome, are more common in Africa and Southeast Asia at a rate of 121 per 100,000 live births compared to 2، شوف شقد الفرق، 121 إلى 2 per 100,000 live births in the Americas and Europe. طبعا هذا ليش؟ لأن هم هنا ملتزمين أكثر بال vaccination. هو ال vaccination اللي يقضي ويقلل من نسبة هذه ال complications وحتى ال infections. Vaccination. Live attenuated vaccine is available، واحنا تكلمنا عنه وتتذكروا اللي هو ال MMR. It induces immunity in 95% of recipients, which lasts for at least 10 years. Also, we mentioned this previously. ممكن يبقى lifelong ال immunity اللي تجينا من ال vaccine، بس at least 10 years. It is safe with mild side effects in children. Rubella vaccines are available either in a monovalent formulations، يعني vaccine directed at only one pathogen، يعني هو واحدة، خلينا نقول ال vaccine مال rubella واحدة، or more commonly in combinations with other vaccines, such as with vaccines against measles اللي هو ال MR، measles and mumps، MMR، هو هذا ال most commonly used وخاصة هنا بالعراق، or measles, mumps and varicella، نسميه ال MMRV. ال varicella هو نقصد ال varicella zoster virus اللي هو يسبب لنا ال chicken pox. The World Health Organization recommends the first dose be given at 12 to 18 months of age, with a second dose at 36 months. هذه يعني مالت ال schedule. Rubella vaccine هو خلي ببالنا انه هو شنو؟ Live attenuated virus، فشبيه؟ Can cross the placenta and infect the fetus حاله حال ال wild virus، يعني الفيروس هو الطبيعي، but it is not teratogenic. بس لقوا انه هو ما يسبب congenital teratogenic، قلنا يعني ما يسبب congenital malformations، ما يسبب التشوهات الخلقية. However, vaccination should still be avoided during pregnancy، لأن ما تعرف، يعني ممكن ال immunity ضعيفة مال ال mother أو فشي، او ممكن يصير فد mutation او هذه، وممكن راح يسبب لنا انه congenital malformations. فبالرغم انه هو ما يسببها عادة، بس احنا should always avoid vaccination during pregnancy. هاي بالنسبة لل rubella vaccine او اذا كان كجزء من ال MMR. For women who plan to become pregnant, the MMR vaccination is highly recommended at least 28 days prior to conception. هاي نقصد به يعني in addition to the first two doses during early life. هذين الجرعة تنطي للكل بالبداية الحياة يعني، بس بعدين ال women who plan to become pregnant لازم ياخذن ايضا booster dose، او خاصة اذا اصلا ما ملقحات بالبداية لازم يلقحن. Therefore, vaccination of prepubertal girls and non-pregnant women has been proposed. فهو قال لك المفروض، يعني هي هاي عادة النساء خاصة، لأن قلنا هو أخطر شيء من يصير بال pregnant women، يلقحن يعني مرة أخرى، نقصد من عدا هذا اللقاح اللي بالبداية. انتهت محاضرة اليوم. Thank you.